Hello mga kaibrang! Happy Sunday everyone! Mamahaw ta, gikan mining simba karon. So mamahaw ta og kapayas, avocado, og salmon nga gisagulan og itlog og sibuyas. Man natong breakfast karon. So, kauntag kapayas. Dugay na ko ang kapayas. Tamis ang kapayas. Yummy! In fairness, yummy. Avocado, no sugar. Kauno ni mo nga, no sugar. May pod. And then, kari na po dato ang salmon. Tirawan na to ang salmon. Transfer na to. Salmon nga initlugan. Yummy food. So, thank you for watching mga kaibrang. Happy Sunday everyone. Babush!